Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо Саха телевидениетын ханаалыгар үгэс быһыытынан хас оптуорньук аайы үөрэххэ идэҕэ туһаайар эйгэ үөрэх аналлаах таһаарыытын көрөҕүн бүгүн эһигини кытта Евгения Арьянова. Бүгүн биэриибитигэр бастакы президеммыт Михаил Ефимович Николаев оҕо иитиитигэр үөрэххэ билиигэ кэскиллээх суолун, сабыдыалын туһунан уонна билииннэн кыайыаҕын бастыҥ учууталларга, үөрэнээччилэргэ аналлаах тус анал стипендиятын туһунан кэпсэтиэхпит. Быйыл Айтыын цифровой технология колледжа тэриллибитэ 25 сыла. Бортанал үөрэх кыһатыгар ханнык идэлэргэ бэлэмнииллэрий? Дьокуускай куорат 19 нүөмэрдэ Василек уһуйаанын иитиллээччилэрэ оҕону сайыннарыыга иитии-үөрэх программаларын, үлэлиир ньымаларын, опыттарын билиһиннэриэхтэрэ. Уонна «Молодежь и дети» национальный проект чэрчитинэн кластер материально-техническэй базаларын хааччыллыыларын туһунан сюжет көрүөхпүт. Онон биэриибит олус интэриэһинэй буолуоҕа, элбэх туһалаах сүбэлэри истиэхпит. Биһигини кытта биир час устата буларгытыгар ыҥырабыт. Биһиги нүөмэрбит уларыйбат 894 219 22 62 нүөмэргэ санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйан кэпсэтиигэ кыттыһын диэн ыҥырабын. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бастакы түһүмэхпит ыалдьыттарын кытта билсиэҕин, ол курдук бүгүн биһиэхэ педагогическай наука кандидата, Өктөмнөөҕү билим уонна үөрэх киинин дириэктэрин научно-методическай үлэҕэ солбуйааччы Марина Петровна Алексеева, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Михаил Андреевич Алексеев, Михаил Ефимович Николай бириэмийэлэрин туһааннааҕа, Республикаҕа лицей математика учуутала Илья Гаврильевич Кысылбаиков бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр уонна Саха Республикатын наука дьоҕус академиятын ректора Василий Климович Павлов. Үтүө күнүнэн. Үтүө күн. Бу хэттинни 13 күнүгэр биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев төрөөбүт күнэ буолар. Онотон үгэс быһыытынан сыл ахсын бу билииннэн кыайыаҕын диэн анал тус премията туттарыллар. Онтон бу премия историятын, онотон хайдах быйыл ааһыаҕын түһүмэхпит бүтэһигэр кэпсэтиэхпит. Ол инниттэн бу Михаил Ефимович биһиги республикатыгар үлэлээбит бу кини үөрэх билии хайысхатыгар олох улахан оруолу ылар буоллаҕа дии. Оннуттан бу кини кэскиллээх суола, сабыдыала үрдүк буоллаҕа дии. Бу манна дьэ Өктөмнөөҕү лицей бастаан кэпсэтиэҕин дьэ Марина Петровна кимниин элбэхтэ алтыспыт киһи буолаҕын, онно бэйэн 2021 сыллаахха анал стипендиятын эмиэ ылан тураҕын. Махтал үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Бу Михаил Ефимович анал бириэмийэтэ миэхэ олус улахан суолталаах, иитэр, үөрэтэр үлэбэр үрдүк ирдэбиллэри туруорар. Уоннаттан бу Михаил Ефимович оскуолатыгар үлэлиирбинэн олус киэҥ туттабын. Михаил Ефимович кырдьык даҕаны бу үөрэҕирии систематыгар олус улахан оруоллаах. Биһини сөхтөрөөччү бу учууталлары кытары олох педагогика туохтарын курдук кэпсэтээччи дириҥ билиилээхтик. Уонна кини бэйэтин төрөөбүт үөрэммит оскуолатыгар, үөрэнээччилэргэ, учууталларга аҕалыы истиҥ сыһыаннаах. Хас биирдии бу инновационнай хайысхаларбыт, бырайыактарбыт барыта кини аатын кытары ыкса сибээстээхтэр. Уонна оттон мэлдьи куруук Михаил Ефимович биһиэхэ үрдүктэн үрдүк сыаллары-соруктары туруорааччы. Ону ол кэмҥэ биһи бастакы директорбыт Ноговицына Валентина Петровна иилээн-саҕалаан биһини салайан үлэҕэ киллэрбиппит. Итиннэ этиэххэ наада, ол кэмҥэ олохтоммут традициялар үөрэҕирии системата билиҥҥээҥҥи дылы үлэлии тураллар уонна бу саҥа олох ирдэбилигэр тэтимигэр ровно сөпкө эппиэттииллэр диэн этиэххэ сөп. Ол курдук 2009 сыллаахха Михаил Ефимович салайыытынан, кини сүбэтинэн биһиги бу Өктөмнөөҕү лицейбит сайдыытын концепциятын суруйбуппут. Бу сүүрбэ биирис үйэ бастакы чиэппэригэр диэн уонна бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бу туруоруллубут сыаллары барытын ситистибит диэххэ сөп. Биир эрэ туохта сиппэккэ хаалла. Михаил Ефимович буолна бу тугу туохтур этэ. Оҕо доруобуйатыгар ипподром игин наһаа оруоллаах диэн. Ону, конечно, олоххо киллэрбэтибит, ипподром туттарбатыбыт. Ол гынан баран бу профильнай үөрэҕириигэ олус улахан үлэни ыыттыбыт. Чуолаан бу инженерно-техническэй кадрдары үлэлээһиҥҥэ итиннэ. Уонна оттон Михаил Ефимович куруук биһини сүбэлээччи. Сайдыылаахтартан уһулуччу. үлэлэрин таһыма үрдүктэртэн эһиги үөрэниҥ диэн, кинилэртэн холобур ылыҥ диэн. Ол курдук биһиги профильнай үөрэҕириибитигэр бу Бааман аатынан Москватааҕы техническэй университеты кытары, Жарес Иванович Алферов аатынан академическай университеты кытары ыкса үлэлиибит. Уонна оттон этиэххэ наада, Жарес Иванович Алферов Нобель премиятын лауреата Михаил Ефимович ыкса доҕоро этэ. Уонна кини ыҥырыытынан биһи республикабытыгар кэлэ сылдьыбыта, чуолаан Өктөмҥө ыалдьыттаабыта, көрбүтэ, истибитэ. Уонна бу Михаил Ефимович итиэннэ Жарес Иванович доҕордоһуулара биһиги кинилэр оскуолаларыгар салҕанан бара турар. Номнуо 18 сыл буолла. Бу Жарес Иванович аатынан Санкт-Петербургдааҕы инженернэй-техническэй оскуоланы кытары ыкса үлэлэспиппит. Үчүгэй бу олох билиҥээҥҥи дылы бу ситимин быспакка үлэлии турара. Уонна оттон бу Михаил Ефимович оҕолорго сыһыана олус киһини сөхтөрөр этэ. Обязательно ыйытааччы хас биирдии оҕо туһунан, выпускниктарбыт туһунан хайдах үөрэнэллэр, тугу ситистилэр диэн. Аны буоллаҕына туох оҕолор ааттарын өйдүүрэ. Итиэннэ туохтааччы бу выпускникпыт Ваня Томскай билигин ханна сылдьары, тугу үлэлиирий эгин диэн олох эриэн итинник ыйытааччы. Уонна ото кини бэйэтэ холобур буолар. Кини холобурунан биһиги үөрэхпит ситимигэр выпускниктар ассоциациялара күүскэ үлэлииллэр. Бу оҕолорбут меценат буолаллар. Онон этиэххэ наада, Михаил Ефимович аатын кытары биһи оскуолабыт ыкса сибээстээх уонна бу инники үлэбитин кини олоххо идеалларын үрдүктүк тутарга сананабыт. Онон бу күннэргэ биһиги учредительбит саҥа директор конкурсун ыытар. Онтон биһи эрэнэбит бу үрдүк таһымнаах, бу инновационнай үөрэх ситимин уһулуччу билэр киһини туруоруохтара диэн. Оннуттан эссе этиэххэ наада туох диэн бу профильнай үөрэҕириини ити ахтан аастым. Инженернэй-техническэй үлэҕэ биһи олус күүскэ үлэлиибит. Итиннэ ситиһиилэрдээхпит. Михаил Ефимович наһаа маннык киэҥ туттар этэ. Кыра дэриэбинэ тыа оскуолата бу республикаҕа, дойдуга биллэр оскуола буолан үүннүбүт диэн. Уонна бу кырдьыктааны киһини сөхтөрөр учуутал биһиэхэ холобур бана туох техническэй производственнай компаниялар кинилэр аҕыйахтар суохтарын да кэмэ курдук буоллаҕа дьэ ол гынан баран учуутал бу кини маннык тэнитээччи дословно эттэххэ смело в руках у доски объясняет этого дорогого стоит диэн бу хайдах курдук эһиги тыа оҕолорун уолаттары кыргыттары инженернэй хайысхаҕа IT хайысхаҕа уһуйан үлэһит буолан иитэн таһаараҕыт диэн Олус үчүгэй. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ хас үөрэнээччилээххитий? Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги 205 үөрэнээччилээхпит. Биһиги ону ситиэххэ наада 300 диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ биһиги детсадтаахпыт. Детсадпытыгар биэһантан тахса оҕо иитиллэр уонна биһи детсадпыт эмиэ Михаил Ефимович эмиэ олус улахан оруолу биэрэр. Ити пять китов образования диэн бары билэбит, бары истэбит дьэ. Ити концепция нөҥүө оҕо дьоҕурун сайыннарарга диэн. Онно бу биһиги детсадпыт эмиэ күүскэ үлэлиир, республика биллэр биир үчүгэй детсадтар ахсаннарыгар киирсэр. Уонна бэйэтэ авторскай технологиялаах 5 плюс 5 диэн бу Михаил Ефимович иитэн такайан суруйбут концепциятыгар олоҕуран. Ээ, махтанабын. Онтон дьэ бу бу бириэмийэ эмиэ анал кыайыылааҕа стипендиятын ылбыт былырыын 2024 сыллаахха Илья Гаврильевич. Дьэ, Илья Гаврильевич эн үөрэнээччилэрин биир кэлим экзамеҥҥа 17 үөрэнээччин бүтүн Россиятааҕы Олимпиадаҕа түөрт призердааххын. Дьэ, бу улахан ситиһии уонна бу ситиһии элбэх үлэттэн, сыраттан, онотон бэлэмнэнииттэн дьарыктан тахсар буоллаҕа дии. Бу манна дьиэн оҕолору кытта бу математика курдук предмекка, өй толкуйга дьэ интириэһи үөскэтэн хайдах бу манна дьиэн үлэлэһэҕин онотон бастатан туран ти анал бириэмэни былырыын ылбытын туһунан. Тон бу биһиги лицейбит республикатааҕы лицей тан үлэлээбит ыраатта. Бастаан физмат школа диэн этэ. Алиев директордаах кэлин. Республиканскай лицей-интернаттан Шамаев Иван Иванович директордаах. Онон кинилэр биһиги эмиэ бэйэбит холобура кэккэ туох традициялардаахпыт, кэккэ оттон методикалардаахпыт. Хас биирдии учуутал бэйэтэ улахан учууталлар үлэлиир оскуолалара диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон бу Михаил Ефимович туһунан этэр буоллахха, Михаил Ефимович аан бастаан холобура Өктөмҥө физмас форум Ленский край тэрийбитэ. Онно Шамаев Иван Иванович бастакы директор этэ. Оннук дьэ директордар уларыйан, билигин ити физмас форуммут Малая академия наук буолан халгы үүнэн таҕыста, туохтара эмиэ үрдээх үлэлиир сирдэрэ, тэрилтэлэрэ ити дьиэтэ-уота үрдэҕин хайынна, хайысхалара үрдэҕин элбээтэ. Онтон биһиги үөрэбит эрэ. Оттон итиннэ мин үөрэнээччилэрим оттон эмиэ элбэх үөрэнээччи Михаил Ефимович стипендиятын лауреаттара буолбуттара. Онно сүрдээҕин үөрэллэр. Михаил Ефимович стипендиятын ылбыт оҕолор Уонна кинилэр бары ситиһиилээх оҕолор, бары Олимпиада араас таһымнаах олимпиадалар кыайыылаахтара уонна оттон эгиэнэ эмиэ үрдүк баалга суруйаллар. Ити кэнники кэмҥэ холобура эгиэни улаханнык көрөр буоллулар, туох эрэ быйыл түөрт оҕом 100 баал ылбытыгар олох туох эрэ курдук реклама бөҕө буоллулар, эҥин буоллулар. Ону дьиҥинэн оттон ити туох үлэ үлэ түмүгэ уонна бу биир эрэ киһи үлэтин үлэ түмүгэ буолбатах бу уопсай оскуола атмосферата эйгэтэ ол итиннэ үрдээҕин оруолу оонньуур оҕолор бэйэлэрэ бу эйгэҕэ киирдэхтэринэ бэйэлэрэ дьарыктанан ыалларын ситиһэр буолалларыгар ону хааччыйар дьон буолабыт биһиги онтон Оттон иһин ол эппитим курдук кыахтаах учууталлар үлэлииллэр, ол онно оҕолор ирдэбиллэригэр эппиэттэһэр буолуохха наада. Ол иһин эмиэ биһи бэйэбит эмиэ оттон дьарыктанабыт, бэйэбит эмиэ күн аайы билиибитин хаҥата сатыыбыт, хайдах эрэ туох эрэ албастары, туохтары чочуйан оҥоро сатыыбыт. Инньэ гынан ити Һин ситиһиилэр кэлэллэр, ол математика эрэ буолбатах, физика даҕаны, нуучча тылыгар даҕаны биһи оҕолорбут куруук сүүс баал, химия даҕаны быйыл икки оҕо 100 баал ылла. Холобура, итинник ылаллар, онно учууталлар, оҕолор, төрөппүттэр куолаан үлэбит түмүгэ буолар дии саныыбын. Онтон Михаил Ефимович холобура Олимпиада бэлэмниир эрдэхпитинэ бэлэмниир, отон бэлэмниир, билигин да бэлэмниир буолла. Онно Михаил Ефимович баар эрдэҕинэ холобура Кини туохтааһынынан Туймаада Олимпиада диэн тэриллибит эти аан дойдутааҕы Олимпиада. Итиннэ кини туох да сүрдээх болҕомтотун уурар этэ. Уонна хоҕуруу холобура үлэлии сылдьар хоҕуруу учууталлары эмиэ биһи бэйэбитигэр кытыарабыт, туһанабыт. Онно Михаил Ефимович отто холобура Араас этээччик. Ити Галавановкытын ийээ көрүһүннэриҥ эрэ. Мин диэбит курдук. Ону ол хайыыр онтон дьэ ол Голованов холобура Александр Сергеевич Питертан сылдьар математик ким Михаил Ефимович стипендиятын ылбыта итирдик Гуленко диэн бу билигин кэлэн үллии сылдьар Буласов Анатолий Иванович диэн баар олор эмиэ бары ити Михаил Ефимович стипендиятын лауреаттара уонна холобура кинилэри Михаил Ефимович олох чуоккай билэр этэ, көрсөн кэпсэтэр этэ уонна сыал-сорук хайдах туруохтааҕын биһи оҕолорбут хайдах хайдыахтаахтарын кинини кытта ити кэлии дьону кытта сүбэлэһэр этэ уонна уонна урукку кэмҥэ сүрдээх элбэхтик холобура ити бэс чагдаҕа иһин бу головной оскуолалар учууталларын ыытан ынара учууталларынан үөрэттэрэр курстары тэрийэн ыытар этэ онно сүрдээх элбэхтик учууталлар онтон туһаммыттара дии саныыбын. Уонна итинник кэскиллээх өттүн барытын көрөр этэ. Бу университет саҥа корпустарын барытын эмиэ холобура Михаил Ефимович кэмигэр тутуллубута. Ити барыта инникини өтө көрүү күүстээх үлэ бары хайысханан барытынан аты биһи бүгүн үөрэҕэр хайыыбыт доруобуйа да өттүнэн туох өттүнэн барытынан кини. олохтоохтук толкуйдаан үлэлиир этэ диэн тус бэйэм сыаналыыбын уонна того былырыын бу бастакы художественнай стипендия буолбутугар лауреат оҥорбуттарыттан үрдээн астынабын. Онно Михаил Ефимович баарын курдук саныыбын, холобура баар эрдэҕинэ хайдах кэпсэтээччити саныыбын. Эһи манна туох ситиһиилээххитий? Тоҕо манна хааллыбыт? Тоҕо тугуй диэн эбэһээтинэ кэпсэтээччик ити Туймаада кэмигэр иһин көрүстүбүт даҕаны кини оттон Россияҕа хайдах буолабытый иҥин диэн барытын итинник тоокколоһооччук ону били хайда эрэ учуутал иннигэр турар курдук куттана соҕус сороҕор хайыгын этэ. Дьэ, махтал. Наһаа чүдү ахтан ханаан аастыбыт. Онтон дьэ, Василий Климович, бу билигинэн дьэ кыайыаҕын бириэмийэбит оттон 2002 сыллаахтан Да, хаҕаламмыта. тэриллэн, онутун Михаил быйыл Ефимович өр токкуйдаан оҥорбута бу премияны бэйэтэ ханаан аатын уолун диэн дьиҥинэ эттэххэ кини били тыа хаһаайыстыба улахан хибээстээх буолан улаханнык астынар уонна үгүрүйэр киһилээх этэ Климент Аркадьевич Тимирязев диэн. Бу Климент Аркадьевич Тимирязев биир фразаны ылан улаханнык туһаммыта «Scientia Vincens» латинскайтан. Ол тылы дьиҥинэ эттэххэ 1905 сыллаахха сэр Уильям Хиггинс диэн Королевская академияны халайбыт киһи, Королевское обществоны халайбыт аҕуон аастаах президена бэйэтэ отставкаҕа барарыгар этэн турар бэйэтин били бүтэһик тылыгар буллаҕына бүтэһик фразата ити «Ad hogum sium Винсе Scientia Vinces» диэн латинскайды ол аата буоллаҕына дьиинэттэххэ бары бииргэ түмсэммит науканнан билииннэн кыайыахха диэн. Оны дьиинэн наука диэбэт өй хуоҕулһаана билии диэн бар Scientia Vinces диэн ол иһин ааттыыллар былыргы латинскай тылынан ону били третьем лице аһаҥырыллар. Инньэ гынан буолла Михаил Ефимович итини токкуйдаан туран бу биһиэхэ буолла улахан Нобелевская премия курдук буолуохтаах дии санаабыта. Тоҕо диэтэххинэ бу төһөннөн биһи ыраах олоробут, оччоннон буоллаҕына биһиги бэйэбит санаабыт күүстээх буолуохтаах диэн онно онно таһынан бу Россияҕа ырааҕы көрөн инники бараатыахтаахпыт оччоон эрэ биһи биллэбит, оччоон эрэ биһи хайдабыт диэн эппитэ. Ол курдук биһи премиябыт буоллаҕына манна Саха дьонноругар эрэ аналлаах буолбатах этэ, туохха Россияттан биллиилээх дьоннор эмиэ мунньан Саха сирин үөрэҕириитигэр улахан туһаны оҥорбут дьоннор эмиэ сыаналаан кинилэргэ эмиэ бериллэр этэ. Ону таһынан 16 сыллаахха аан дойду таһымыгар таххыбыт ол курдук биллиилээх биһиити Патрик Ламейн диэн профессордар кэлэннэ биһиэхэ буоллаҕына ол премияны ыланнар элбэхтик көмөлөспүттэрэ. Инньэ гынан буоллаҕына сылта сыл аайы бу туох стипендията ди Михаил Ефимович бэйэтин хаччытынан төлүүр этэ. Уонна буоллаҕына ити тугун знагы чуйба знактаах маны Россия монетная дворга Москва оҥорон кини бэйэтэ буолла токкуйдаан дизайнын эҥин маннык буолуохтаах диэн санаан оҥотторбута. Инньэ гынан буолла дьиҥинэ эттэххэ бу Михаил Ефимович бэйэтин сүрэҕиттэн таххабыт кини токкуйдаан оҥорбут премията стипендията буолар. Онон биһиги улаханнык үөрэбит бу хүрбэтүө тыллаахха ыам ыйын 30 күнүгэр биһиги улахан Ил Түмэммит дойдубут халайар киһибит былааны укааһынан 335 укааһы улаханнаһанан туран бу биһиэхэ государственнай премия стипендия буолла. Инньэ гынан билигин бу дьиҥинэ эттэххэ сүүрбэтэ төрдүс төгүлүн, иккиһин буолла бу государственная премия быһыытынан былырыын сүрдээх өйдөөх бастыҥ дьоннор ылбыттара. Михаил Михайлович Чоросов курдук эһиги билэҕит да, кстати, онтон бу биһи манна олоробут, уонна оны таһынан буоллаҕына ким ити эдэр оҕолор ылбыттара Артем Мардин эҥин диэн улаханнык бэйэтэ хайдыылаах оҕо космоһынан дьарыгырар космическай спутниктар оҥорор оҕолор ол курдук биһиэхэ буоллаҕына бары манна кыттыбыт алтуонча оҕо уонна буолла 19 үөрэҕирии дьонноро билигин улахан да күүскэ үлэлии сылдьаллар элбэҕи оҥороллор уонна ону таһынан буоллаҕына биһиги хайдыыбытыгар хака сирин инники суолун аһар дьоннору диэн саныыбыт то бу манна олорор дьоннор бары элбэҕи буоллаҕына этиэхтэрин сөп кинилэр буолла үҥэлэрэ туохтара үлэлэрэ олус улахан элбэх элбэх оҕону иитэн таһаардылар. Онно инньэ гынан биһи дойдубут отой кехтар кыаҕа суох диэн инникигэ бара туруохпут диэн саныыбын. Онтон дьэ былырыыҥҥы быйылгыбыт Быйылгы туох буолла онтон 13 чыһылаах буолар. Онон буоллаҕына бу ыйга отороһота бу тыҥаан кэллэ. Ону көрүөххүт наада. Еще баайтак республика улахан залыгар киэҥ туттар хирбитиэр онно буолуоҕа. Бу Дом правительства бастакы нүмердэ Дом правительства иһигэр онон буоллаҕына 12 чаастан хаҕаланар. 13 чыһыла онон баһаалыста туоххытын болҕойон олорон көрөөрүн ханнык геройдар быһылга буолбуттарын. Онотон дьэ бу бу анал бириэмийэни ылбыт киһи өссө кынаттанан. үлэлиир-хамсыыр, үөрэҕин өссө тупсарар буоллаҕа дии. Онон бу маннык бириэмийэлэр элбии туралларгар баҕарар буоллахпыт дьэ. Биһиги оннук баҕарабыт дьиҥин эттэххэ, аха, тоҕо Атын диэтэххинэ, хайысхаларга. Бу Михаил Ефимович дьиҥинэн наһаа арааһынай өрүттээх туохтары ханыыр этэ. Бу наука сыһыаннаах олимпиаднай хамсаныыга улахан өҥөнү оҥорбут оҕолор, ону таһынан буоллаҕына балетнай туохха үҥкүүгэ уонна ону таһынан буоллаҕына музыка өттүгэр оҕолорго буоллаҕына улаханнык ханаан туран буоллаҕына кини аттаран биэрэр этэ. Инньэ гынан биһи бу традицияны холбоон тураммыт, онтон халҕаан бара турабыт. Афанасий Иванович Ноев биһигини халайан күүстээх бэйэтэ буоллаҕына комиссиялаах. Ол комиссия элбэх биллиилээх дьоннор кытталлар. Онтон элбэх буоллаҕына сылтан сыл аайы заявкалар киирэ тураллар коллективтартан, арааһынай дьиҥинэн буоллаҕына оскуолалартан эҥин. Михаил Ефимович Токкуйатын дьиҥинэн эйгэ туһунан барда. Хэп хайдах буоллаҕына оскуолалары кини туох курдук көрөр этэ. Улаханнык эттэххэ эйгэ бииргэ үлэлиир дьоннор мунньустаннар бэйэлэрэ буоллаҕына үйэ хас туххары үлэлээн хайда туруохтаахтар, традициялаах буолуохтаахтар диэн, ону ол буоларыгар бу маннык наҕараадалар улахан наадалаахтар диэн кинилэргэ буоллаҕына үлэлэрин чиэстээн туран инники хайдалларыгар туох буолар диэн хуола аһар. Дьэ, бүгүн эйгэ биириигэ бу үлэҕит быыһыгар кэлэҥҥит биһиги ыҥырыыбытын ылынан, бэйэҕит уопуккутун, Михаил Ефимович кини үлэтин туһунан дьэ билиһиннэрбиккитигэр махтанабыт. Өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, өссө элбэх оҕо бу биир кэлим экзамени 100 баалга туттаран, бүтүн Россия аан дойду таһымыгар дьэ призердаан кыттан оҕолорбут инникитин сайдалларыгар баҕарабыт. Махтанабын. Аха. Күндү көрөөччүлөрү билим биһи кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ биһиэхэ иккис түһүмэххэ Айтыын цифровой технолог колледжтан ыалдьыттыахтара. Биһи биирби салгыы баран иһэр, ол курдук «Молодежь и дети» национальный бырайыак чэрчитинэн «Все лучше детям» федеральный бырайыагынан Саха сирин 402 оскуолатыгар үлэ уонна төрөөбүт дойдуну көмүскээһин уонна куттал суох буолуутун төрүттэрэ кабинеттарга материально-техническэй базанан хааччылынна. Ол курдук Дьокуускайда иккис нүөмэрдэ национальнай политехническэй оскуолатыгар биир бастыҥынан аныгы оборудованиелар турдулар. Оскуолаҕа бүгүҥҥү күҥҥэ 1942 үөрэнээччи үөрэнэр. Дьэ оҕолорго анаан бу күһүҥҥү каникулга оскуола ыытыллыбыта. Бу туһунан дьэ Моника Черноградская оҥорбут сюжетын көрүөҕүн. Саха сирин 402 оскуолатыгар үлэ, технология уонна төрөөбүт дойдуну көмүскээһин куттал суох буолуутун төрүттэрэ кабинеттар саҥа оборудованиеларынан хааччылыннылар. Ол курдук биһиги бүгүн Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх Национальнай политехническай оскуолатыгар ыалдьыттыы кэллибит. Обузы предмете 2024 сылтан үөрэх дьыла саҕаламмыттан уларыйан ОБЖ этэ, онтон билигин ОБЗ «Основы безопасности и защита Родины» диэн уларыйан ааттанан үөрэтиллэр. Биир чаас нэдиэлэҕэ үөрэнэллэр. Ахсыс кылаастан 11 кылааска бары үөрэнэллэр. Парта героя аһылынна. Биһи выпускникпыт, кытыһычалаах үлэлбит. Исаков Андрей Георгиевич диэн. Бу ааспын үлэ кини туһунан кини аатынан пулевой стрельбаҕа күрэхтэһии буолан ааста. Бу предмет онно ыксаллаах быһыыга майгыга бэлэмнээх буоларга үөрэтэр. Уонна Ийэ дойдуну көмүскүүргэ бэлэмнээх буолуу үөрэтэр, оҕолорго тутан-хабан көрөллөрүгэр төһүү күүс буолар. Ыксалаах моментка особо безопасность первой помощи. Автоматы, гранаталары биллэ үөрэттибит. 2024, 2025 сылларга труд уруогар саҥа модуллар 3D моделирование уонна прототипирование өссө эбии робототехника киирбиттэрэ. Ото билиҥҥи оҕолор компьютерга эн быдан чугас буоланнар түргэн баайтык ылыналлар. Саҥа 3D Blender диэн программанан үлэлиибит. Харысхаллары оҥотторобут сахалыы уонна били брелок эйин диэбит курдук. Кыра чайник, кыра деталлартан хаалыллар. Лааҕыр ыытаһа дьомной. Бэһис, алтыс, сэттис класстарга. Билим оҕолор бэйэлэрин үлэлэрин бэчээттии тураллар, печатка. Түксүн маннык үлэлэрин региональнай хоҕус оҥорохтук сахалыы сыаннастары мин биир хатыт. Несущие деталлары именно бэчээттаан бэйэлэрэ били компьютерга оҥороллор. Бизнес-проект диэн оҥорооччубут. Сахалыы харысхаллар, новогодний оонньуурдар диэн сөп. Брелоктар, индюктар. Пока они кыраттан хаалыбыт. Онтон дьэ Айтыын цифровой технология колледжа тэриллибитэ быйыл хүрбэ биэс сыла бүгүн биһиэхэ анаан-минээн Покровскай куораттан дьэ ыалдьыттардаахпыт иккис түһүмэхпитигэр онон дьэ билсиэҕин. Ол курдук бу колледж социальнай педагога, профком председателя Карина Дмитриевна Петрова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Колледж информационная система уонна программирование салаатын үһүс курсун студиона Анатолий Еремеев уонна туризм салаатын иккис курсун студиона Диана Туприна үтүө күнүнэн оннуттан бу үөрэнэ үлэлии сылдьар колледжкыт тэриллибитэ хүрбэ биэс сылынан ити кисини биһи компаниябыт ааттан аатталыыбыт. Онтон дьэ историятын сэгэтин билиһиннэриэҕин 2000 сыллаахха дэтэриллэр колледж. Үтүө күннэн биһиги колледжбыт оттон бу 2000 сыллаахха Сахабыт сирин бастакы президенин Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн тэриллибитэ. Покровскай куоракка Хаҥалас улууһугар. Оннуттан маҥнай утаа Покровский политехнический колледж диэн этэ. Салайааччы Анна Петровна Шадрина этэ оччолорго. Оннуттан 2023 сылтаан Сергей Иннокентьевич Сысолятин салайыытынан колледж цифровых технологий диэн аттаммыппыт. Онуттан үлүскэннээх үлэбитин колледжпыт салҕыы турар. Онтон ханнык идэлэргэ ыччаты үөрэтэн, дьэ бу идэлэргэ бэлэмниигитий? Отто билигин алта идэннэн үөрэтэбит оҕолору информационные системы и программирование, компьютерные системы и комплексы, туризм, эксплуатация БПЛА, основы информационной безопасности уонна разработка компьютерных игр диэн хайысхаларынан үөрэтэбит. Дьэ бу колледжка көрөөччүлэрбит, бу төрөппүттэр, учууталлар, оҕолор интириэһиргиир буолуохтаахтар. Хаһыс класс кэнниттэн туттарсан киирэллэри, хайдах туттарсан киирэллэри, конкурс быйыл хайдах этэй бу туһунан? Аха, быйылгы үөрэх дьылыгар оттон тохсус уонна 11 кылаас кэнниттэн түөрт хайысхаҕа тоҕуһуон оҕону ыллыбыт. Онон оттон былааммыт туолла диэххэ сөп. Түөрт хайысханнан диэн информационные системы, обеспечение информационной безопасности, туризм уонна ти саҥа хайысха разработка компьютерных игр диэн буолар. Онотон бу оҕолор бары то уопсайынан ең хааччыллар буоллахтара дии республика тараас улуустартан бааллара бу устудьуоннар. Тас улуустан оттон үгүс устудьуон үөрэнэр биһиэхэ уопсайынан иин хааччылаллар автобус кинилэри таһар күн аайы. Онтон оҕолорбутугар киириэҕин ол курдук ханнык улуустан төрүттээххитий бу Покровскайга маннык колледж баар эбит диэн хантан истибиккитий онотон бу идэни үөрэҕи таларгытыгар эһиэхэ баар ким эмит сүбэ-ама биэрбитэ буолуо бу туһунан билсиэҕин. Үтүө күнүнэн мин бэйэм бу Бүлүү улууттан дьонун ити колледжым туһунан миэхэ убайым эппитэ. Ону тутарсыахна бүккүн, ону үөрэхпит Антон колледжы бэйэтин үчүгэй диэбитэ. Ону мин бэйэм бу осколом времятигэр программистскай та кириэх маарбытын оню оҥорор киһинэн үөрэххэ киирдим. Ону бу бэйэм отой эти ИСИП диэҥҥэ киирдим, информационные системы и программирование. Киирэн баран бэйэм бу уже проектаахпын диэххэ онньуу кэнэ колледж кэнэ. Ага, дьэ туох диэн проегый? Оттон то виртуальный колледж цифровых технологий диэн. Ээ. Биһ онон МПК-ын кыттыыппыт, буохтурдаат онно иккис миэстэни ыллыбыт. Ээ, Диана. Үтүө күнүнэн мен Анаабыр улууһун Үрүҥ Хайа бөһүраттан сылдьабын. Мин бу үөрэҕи аймахтарым этэн биэрбиттэрэ, эдьиийим сүбэлээн киирбитим. Туризм өттүнэн хайысханан киириэхпин баҕарбытым. Онно бу үөрэнэ сылдьабын. Онотон эһиги 11 класс кэнниттэн дэххити. Онотон ханнык экзаменнэри туттарбыккытый, конкурс хайдах ааспытай, төһө элбэх этигитий, билигин бөлөххүтүгэр хаскытый? Мин киирэрбэр куонкуруһа уох этэ. Туох туох диэн вопрос ыйытыы? Тутатына киирбитин. Тутатына киирбитим. Мин эми киирбэбэ куонкуруһа этэ, а так экзамен туттарба эми мен барты базовый этэ. Просто аттестат надо это эбитэ. Онтон дьэ бу үөрэххит таһынан өссө тугунан дьарыктанаҕытый? А мен бу үөрэҕим таһынан бэйэм тохтуубун. Колледж ПТР медиа студия наш формат бар. Онно бэйэм колледж тохтаах, блоктаах ВК-ҕа. Онно мен видео уһулабын. Онно онон бэйэм монтирдаман таһарабын. Онно сол идэнэн бэйэм бэйэм баҕа санаабын ити онньуон органи бэйэм үөрэнэ сылдьабын. Интернеттен барытын көрө-көрө. Мин үөрэх таһынан спордунан дьарыктанабын. Волейбол, теннис, уонна тренажерка сылдьабын. Онтон дьэ бу олорор условияҕыт, уопсайгыт хайдаҕый? Хастыы буолан олороҕут? Автобуһунан иин таһаллар дьи? Хайдаҕый уопсайгыт? Онтон мин уопсайга баста иккис курспар олорбутум. Билин бу үһүс курспар квартира снимайда олоробун, кыысым кытары. Барда үчүгэй колледжтар олоробут. Мин общага олоробун. Уопсайа 70 олорор. Элбэхтии буолан олоробут, биир хоспутугар түөрт буолан олоробут. Үчүгэй. Онотон практикаҕытын иин хайдах ааһаҕытый, ханна ааһаҕытый? Мин практикабын бэйэм улааппыт үөрэммит оскуолабар ааспытым. Үһэ Бүлүүгэ. Бүлүүгэ. Мин Үһэ Бүлүүгэ төрөөммүтүм, Үһэ Бүлүүгэ улааппытым. Бүлүүгэ улааппытым. Вот онно бэйэм компания дэриэбинэ, онно ааспытым практикабын. Ону директорым хата билээбитэ, кэлбиппин. Ааспытым хайҕаабыттара, онон бу хороор итох ааспытым уна колледжпар бэйэм. Мен практикабын эмиэ дойдубар ааспытым, Анаабырга, оскуолаҕа. Вожатыйдаабытым, оҕолору оннук маны экскурсияларга, походтарга ыһыратанарбытым. Онтон бу Саха сиригэр туризм сайдыытын дьэ хайдах көрөҕүн Диана? Эн туризм дьэ бу салаатыгар идэн туох диэн буоларый? Туризм и гостеприимство. И гостеприимство диэн. Дьэ бу манна бэйэн туох эрэ бырайыактааххын, хайдах маннык хайыннарар, дьэ бу идэҕин баһылаан бараҥҥын туох былаан баарый, бэйэн эдэр киһи атын туох эрэ ураты көрүүлэрдээҕин буолуо. Баҕар Анаабырга экскурсия курдук эмиэ тэрийиэххэ сөп буолуо, туур тэрийиэххэ сөп буолуо дуу? Оттон мин билигин толкуйдуу сылдьабын. Анаабыр улууһугар туризм хайысхатынан толкуйдуохха сөп. А так мин бэйэм турагентка үлэлиэхпин баҕарабын. Или маннык туох туризм өттүнэн туроператор дуу, турагент тутугун арыйыахпын. Антон, бэйэн бу идэҕинэн алгыы идэҕин бүтэрдэххинэ, бу үөрэххин бүтэрдэххинэ, туох былааннааххыный? Бу идэбин бүтэр үөрэхпин бүтэрдэхпинэ үлэтин ээр гынабын. Баҕар ханна эрэ армия кэннэ Китайга дуу, либо билбэтим бу туохха сууфуун кириэх баарабын. Онотон ситиһиилэргит туһунан устудьуоннар фестиваллэргэр Студенческая весна диэн кыттааччыгыт дуу, онотон быйыл ортон ал үөрэх аҕуһун 5 сыла буолбута дии. 15 сыл онно эмиэттэн кыттан тураҕыт. Аха, дьэ бу туһунан. Хайдах кыттыбыккытый онно? Мен бу преподавателим кытар Елизавета Александровна, а также тохпут руководитель бут медиа-студия. Келинин тохварпыт Ставропольга, бу октябрьга. Онно кыттан кэлбит, хөбүлээппит. Ол сенен биһи бары хас буолан барбытый? Аҕыс буолан барбыт. Хөбүлээбиппит, хайааппыт, ини араас сирдэн сылдьа кытта-кытта уонна саас туох барбытым Саранск бу республика иһинэн мы профессионал диэн чемпионатка бассейн ылбытым туохха бу туһунан разработка виртуальных и дополненных миров эмиэ преподавателем Солдатова Елизавета Александровна Саранскийга барбытым онно онно сүрбэ киһиттэн 12 миэстэни ылбытым бу ортоку миэстэни Оттон ити барыта тугум преподавателим баар буолан иннигэ хитиилээх дьон хата. Үчүгэй Оннотон бэйэн оонньуулары айабын диэтин ди. Ити ханнык оонньуулары, оннотон туохха туһалаах оонньуулары? Михалов сайынан туох буолар? Разработка виртуальных миров. Оттон виртуальный дополнение реальности ити. То виртуальный очки бар вот Инниге оҕо кэтэр, оны тугу атын көрөр мен оны тугу оҥорбутум. Оттон бу выпускникпыт колледж оҥорбута, мен оны бэйэм эбэм биэрбин туохтары, оонньуулары интеллектуальный. Тугун аргымытым ити оҕо ини оонньуубутугар киирэн баран колледжпытын көрөн хэптин дьиэтигэр олорор иин курдук хайдаҕын оонньуулары оонньоон, оны бүтэһиккэ аастаны бартын директорбыт тахар. Оонньуу бүтэһигэр уонна туохтыы эҕэрдэлиир уонна колледжпытын дьиҥнээхтик кэлэн көрүөххүн эппит уонна тутарсыаххын эппит диэн. Интэриэһинэй дии. Ити абитуриеннарга уонна ити оскуола оҕолоругар туһалаах. Бу үөрэххэ үөрэнэ кэлэллэригэр туһаайар курдук ыаллаах-хоруктаах буоллаҕа дии. Онотон бу инникитин ити виртуальнай эйгэни тэрийэн ити компьютернай оонньуулары ыйыттым инникилээх буоллаҕа дии. Сайдан иһэр буоллахха дии. Онотон бу үөрэхтэрэ ыытыллар ити мастерскойдар игин хааччылыылара хайдаҕа эһиэхэ? Аха, мастерскайдар туһунан эттэхинэ, тон 2019 сыллаахха биһиги гранҥа кыттан сүрүн ситиһиибитинэн буолар бу бес мастерскай арыллыыта. Разработка мобильных приложений, виртуальной реальности, компьютерных игр, кибербезопасность уонна веб-дизайн диэн мастерскойдара. Бу Маннык мастерскойдар арылланнар оттон устудьуоннарбытыгар олус туһа диэхпин баҕарабын. Наһаа көмөлөһөр. Оннуттан тоҕо диэтэххэ оттон билиҥҥи олох ирдэбилинэн, билиҥҥи олох хардыытынан бу оҕолор манан туһананнар араас күрэхтэргэ, конкурстарга, рек-чемпионаттарга кыттан оттон куруук инники күөҥҥэ сылдьаллар. Онотон дьэ бу үлэннэн хааччыллыы, бу үөрэх кэннэ холобура үрдэтиниэхтэрин баҕаралар ким эрэ үлэлии барар, бу маннык бу 25 сыл устата холобура кэтээн көрүүгүтүнэн хайдаҕый үлэни булуулара? Үрдүкү курска сылдьан устудьуоннар буллаана үлэлэрин практикаҕа сылдьаннар үлэлэрин миэстэлэрин маннык эрдэ кэпсэтэн кээһээччилэр. Ол ол курдук оттон биһиги колледжпыт IT уонна туризм тэрилтэлэрин кытта ыкса үлэлэһэр. Онуттан бу үөрэҕин бүтэрбит оҕо инникитигэр, үлэҕэ киирэригэр биһиги колледжпыт күүс-көмө буолар. Үс сыл тухары арыаллыыр устудьуону, онуттан көмөлөһөр үлэ буларыгар. Онотон Горнай улууһугар 2023 сыллаахха филиал тэриммиккит. Аха, бу туһунан. Аха, Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр биһиги филиалбыт баар. Онно үс группа үөрэнэ сылдьаллар. Үс хайысханнан, бастыы иккис үһүс курстар. Компьютерные системы, информационные системы уонна туризм салаатынан оҕолор үөрэнэ сылдьаллар. Оттон билигин бу туризм оҕолоро Дьокуускайдааҕы технологическай техникумҥа кэлэн үөрэхтэрин бигэргэтээри, үрдэтинээри стажировка ааһа сылдьаллар онно кэлэн, манна Дьокуускайга кэлэннэр. Онотон бу үбүлүөйгүтүнэн туох тэрээһиннэр буолалларый, ханнык күҥҥэ бу телевидение тахсыбычча элбэх киһи көрө олорор. Онон выпускниктарга туһаайан баҕар тэрээһиҥҥэ гин ыҥырыы курдук. Аһааттан эппиккит курдук быйыл биһиги үөрүүлээх үбүлүөйбүт буолаары турар 25 сылбыт сылбытын бэлиэтиибит быйыл. Оттон ол чэрчитинэн биһиэхэ оттон араас тэрээһиннэр, мастер-класстар, марафоннар буола тураллар, акциялар. Ааспыт нэдиэлэҕэ холобур аһаҕас уроктар нэдиэлэлэрэ этэ. Бу нэдиэлэҕэ буллаҕына ыҥырыылаах ыалдьыттары кытары кураторскай чаастар буолаллар. Ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт диэн биһиги биһигини кытта алтыспыт, бииргэ өр сылларга үлэлээбит коллегаларбыт буолаллар. Онтон кэлэр нэдиэлэ педагогическай династиялары кытары көрсүһүү, авторскай семинардар буолуохтара. Устудьуоннарга анаан «Лучший староста года» конкурс, «Лучшее открытое занятие юбилейного года» буолуохтаах, «Дни открытых дверей», чэ ити курдук үгүс тэрээһин элбэх буолуоҕа. Дьэ, бүгүн эйгэ биириигэ анаан-минээн ыҥырыыбытын ылан кэлбиккитигэр эһиэхэ махтанабыт. Оннуттан бу үөрэнэ сылдьар үөрэххитин оҕолор ситиһиилээхтик бүтэрэн, бу бэйэҕит талбыт идэҕитин сайыннаран, сайдан иһэргитигэр баҕарабыт. Оннуттан бу колледж өссө сайдан, элбэх специалистэри бу араас хайысхаҕа бэлэмнээн таһааран республикатыгар кадрдары бэлэмнииригэр буоллаҕа дии. Онон эһиэхэ махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ биһиэхэ үһүс түһүмэхпитигэр Дьокуускай куорат 19 нүөмэрдээх Василек уһуйаанын иитээччилэри ыалдьыттыахтара, бэйэлэрин дьэ уопуттарын, оҕолору кытта хайдах үлэлииллэрин, төрөппүттэри кытта үлэлииллэрин дьэ манна сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ, элбэх туһалаах сүбэлэри истиэххит. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги оптуорньуктааҕы эйгэ биэриини көрө олороҕут. Бу эфиргэ Антон биһиэхэ дьэ биэриибит үһүс түһүмэҕэр Дьокуускай куорат 19 нүөмэрдэ Василек уһуйаанын дьэ бу иитэр, үөрэтэр ньыматын, уопутун дьэ иитээччилэрэ биһиэхэ бүгүн кэпсии-ипсии кэллилэр. Бу уһуйаан былырыын тэриллибитэ 45 сыла. Дьэ биирдии-биирдии билиһиннэриэҕин, ыалдьыттарбытын ол курдук дьэ Дьокуускай куорат 19 нүөмэрдэ Василек уһуйаанын иитии методическай үлэтигэр сэбиэдиссэй солбуйааччы Айталина Иннокентьевна Тимофеева, уһуйаан логопед учуутала Надежда Юрьевна Семенова, эбии үөрэхтээһин педагога Сардана Петровна Николаева, уһуйаан иитээччитэ Кланура Владиславовна Слепцова уонна эбии үөрэхтээһин педагога Мария Егоровна Пермякова үтүө күнүнэн. Онотон бастатан туран бу былырыын эһиги уһуйааҥҥа 45 сылын туолбута. Онтон республикабыт дьоно-сэргэтэ диэн тириэһиргииллэрэ буолуо Василек уһуйаан Дьокуускай куоракка ханнык райоҥҥа баары, дьэ хайдах үлэлии-хамсыы олороруй, онтон историятын сэгэтэн эмиэ билиһиннэриэҕин. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, Евгения. Бу бүгүн эһиэхэ бу ыалдьытты кэлдибит. Дьокуускай куорат 19 нүөмэрдээх Василек диэн уһуйаан үлэһиттэрэ, иитээччилэрэ, педагогтара. Биһи уһуйааммыт Дьокуускайга Халтурина диэн уулуссаҕа турар. Ото кылгастык историятын кэпсээтэххэ, уһуйааммыт 1979 сыллаахха аан маҥнай аанын арыйбыта. Геолого-разведочнай разведочнай экспедиция үлэһиттэрин оҕолоругар анаан диэн арыллыбыт эбит. Онтон ыла элбэх уларыйыы буоллаҕа дии. Онтон 2010 сыллаахха уһуйааммытыгар доруобуйаларыгар хааччылыктаах оҕолорго бөлөх арыллыбыта. Ол кэннэ оҕону сайыннарар киин диэн статус ылыммыта. Былырыын буоллаҕына биһи уһуйааммыт чордун биэс сааһын ылбыт, бэлиэтээбиппит. Уонна бүгүн билигин буоллаҕына аҕыс бөлөх үлэлиир, үлэлии турар. Хас оҕо баарый, иитээччилэр төһө элбэххитий? Иитээччибит буолла 204 тахса оҕо уонна биэһонча курдук үлэһит баар. Онтон хүрбэттэтэ педагоги, педагог. Эбии үөрэхтээһин педагогтара. Онтон дьэ Надежда Юрьевна бу уһуйаан аттыгар олорор оҕолорго анаан методическай сүбэлиир-амалыыр киин туһунан дьэ билиһиннэриэҕин, ону тэҥэ бу уһуйааҥҥа сылдьыбат оҕолорго анаан эһиги эмиэ үөрэх ыытаҕат эбит туһунан. Үтүө күнүнэн биһиги уһуйааммыт инклюзивнай үөрэхтээһининэн дьарыктаммыта ыраатта. Дьайталина Иннокентьевна эппитин курдук. Биһиэхэ биир логопедическай бөлөх баар, биир логопункт баар, икки ставка учуутал логопед, биир психолог, онно икки тьютор үлэлиибит. Онуттан биһи бэйэбит уһуйааммытыгар доруобуйаларыгар хаарчахтаах оҕолор, онно билигин үчүгэйдик хаҥарбат оҕолор элбэхтэр. Олору кытары оттон күүскэ үлэ ыытабыт. Онуттан төрөппүттэри кытары эмиэ күүскэ үлэлиибит. Тоҕо диэтэргин оҕо бастаан дьиэтин иһигэр иитиллэр. Ол иһин төрөппүттэри кытары биир ситим буолан үлэлээтэхпитинэ, биирдэ сылбытын ситиһэбит. Онно бу 2015 сылтан биһиэхэ консультативно-методический киин диэн үлэлиир. Онно буллаҕына биһиэхэ уһуйааҥҥа киирэ илик кыра саастаах оҕолор кэлэннэр буор босхо диагностика ааһыахтарын сөп. Онно консультация төрөппүттэргэ биэрэбит биһиги. В основном оттон төрөппүттэр кэллэхтэринэ биһиэхэ мин оҕом хаҥарбат диэннэр кэлэллэр. Ону дьоннор туох диэччилэр дии икки саастаах оҕо хаҥарбат, үс саастаах оҕо хаҥарбатын ыксаама, күүтэ түс икин дииллэр диэн. Аһаа саҥарыаҕа, биһи оҕобут холобура биэһигэрин хаҥарбыта дииллэр. Ону оннук күүтэр сыыһа дии саныыбыт биһиги специалистар. Тоҕо диэтэргин булаахас биирдии оҕо сайдыыта индивидуальнай. Ону күүтэммит биһиги кинини куоттаран кэбиһиэхпитин сөп. Ол иһин биһиги консультативно-методическай кииммитигэр кыра саастаах оҕолору ыҥыраммыт диагностикалаан, туох туох нарушениялаахтарын билэммит, оҕолору кытары төрөппүттэргэ сүбэ биэрэммит үлэлиибит. Онтон дьэ манна ким ким баҕарар аҕалыан сөп буоллаҕа дуу, эбэтэр маннык түөлбэҕэ эһи түөлбэҕит дуу, эбэтэр бу оройуоҥҥа пропискалаах киһи оҕолоро оҕотун аҕалыан сөп төрөппүт. Биһиэхэ буллаҕына аан бастаан ити түөлбэбит иһигэр диэн этэ. Ол аата биһиги инникитин биһиги иитиллээччилэрбитин. Кыра саастарыттан биһиги көрөн диагностикалыыр этибит. Билигин буллаҕына баҕалаахтары барытын биһиги ыҥырабыт. Биһиэхэ QR-код көстүөҕэ экраҥҥа, ол онон суруттарыахха сөп. Ону суруттаран баран ким баҕалаах биһиги бириэмэ аныахпыт, суруттаран баран кэлиэхтэрин сөп. Ону таһынан буллаҕына биһиги сыллааҕы бэйэбит иитээччилэрбит, бу специалистар сыллааҕы былааннаахпыт. Ол былааммытынан ыйга биирдэ тэрээһин ыытабыт. Мастер-класстары көрдөрөллөр, консультациялары, үчүгэй баҕайы сүбэ-ама кэлэн ылыахха сөп. Дьэ, Надежда Юрьевна бүгүн биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр анаан сүбэ-ама бу логопедическай ньымалары аҕаллын дии. Көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр. Аха. Оттон биллэн турар хас биирдии оҕо дии Билигин оҕолор буллаҕына дьэрэкээн, үчүгэй ньурдары сөбүлүүллэр дии. Ол иһин буллаҕына биһиги оҕолору үөрэтэргэ интэриэһинэй буоллун диэммит, оттон бэйэбит эмиэ сылын аайы саҥаттан саҥа ньыманы толкуйдаан иһэбит. Бу буллаҕына иһин-нигитигэр Тоша диэн крокодил. Бу Тоша диэн оҕолор бэйэлэрэ ааттаабыттар кинини. Кини буллаҕына биһиги көрөрбүтүн курдук тиистээх, тыллаах. Кинини кытары биһиги артикуляционнай гимнастика диэн оҥоробут. Тоҕо диэн биһи бары билэбит, биһиги саҥарарбытыгар биһиэхэ туох көмөлөөрү уос тыл быччыҥ үлэлиир. Ол иһин буллаҕына холобура биһиги бу крокодилга көрдөрөммүт оҕолору били дьарыкка дьарыктыыбыт. Холобура чаһыы диэн эрчиллиини холобура уҥа-хаҥас диэки тыл көрөр диэн. Хэп? Ону таһынан дорҕоон туруорарга эмиэ туһанабыт биһиги бу крокодилы. Холобура ш диэн дорҕоону хаҥарарга тылбыт чааскы форматын ылыахтаах. Ону оҕоҕо холобура көрдөрөбүт. Хэп? Онно оҕо буллаҕына бу маннык онньуур баар буллаҕына хайдах эрэ кинилэр быдан түргэнник ылыналлар, быдан чэпчэкитик оҕо били онньуурун сөбүлүүр буллаҕа дии. Онньоон бу бачча дьэрэкээн онньууру көрөн тутатына тон үтүктэр буллаҕа дии. Ону сорох оҕолор били хайыллар кыбысталлар, куттаналлар, ону били онньуур хостоотоххуна онньууру кытары сразу үөрүүнү кытары онньууллар. Онно үлэбит даҕаны түргэнник барар. Үчүгэй. Онно буллаҕына бу биир онньууну эмиэ көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу буллаҕына бу барыта бэйэбит авторскай онньууларбыт буолар буллахтара диим. Аха, бу буллаҕына гусеница. Нура Владиславовна көмөлөһүөн да баҕалыста. Бу буллаҕына гусеница хэп. Ото биһиги буллаҕына бу гусеница туох хайыр. Кини буллаҕына эмиэ гимнастика оҥорор оҕолорго. Ону таһынан буллаҕына дорҕоону кытары үлэлиибит. Холобура хэт аһаҕас дорҕоон, бүтэй дорҕоон, ону оҕолор буллаҕына саҥалара мөлтөх оҕолор били дорҕоон буква диэни ылыналлар ыарахан соҕус буолар. Ол иһин бу маннык онньууну кытары кинилэр үчүгэй баайытык били звуковой состав слова диэн оҥоробут сөп. Тылы таһаараллар. Тылы таһаараллар. Аха, тылы суруйабыт. Анна бу ким бастыгы бүтэрбит түргэн баайытык доска иннигэр кэлэн дьаарыстыы охсор. Ону таһынан буллаҕына кинилэргэ хас биирдии оҕоҕо маннык экран оҥорбуппут гусеница оҕолоро. Бу оҕолору кинилэр буллаҕына наһаа үчүгэйдик түргэн баҕатык дьаарыстыыллар, оннуттан түргэн оҕустук кэлэннэр маама гусеница дииллэр сөп. Аһаа кинини хомуйаарылар били түргэн баайдык бу кыракый гусеницаларын хомуйа охсоннор кэлэ охсоллор. Аа үчүгэйди. Бу бэйэҕит толкуйдаатахтар. Бу бэйэбит олох толкуйдаабыт онньууларбыт били оҕолору сайыннарыахпытын наада диэммит түргэнник били ситиһиэхпитин наада диэммит сылбытын. Олус интэриэһинэй, онотон атын уһуйааннар аһаа махтанабын олоруоҕун. Атын уһуйааннар эмиэ бу опыту, ньыманы туһаныахтарын сөп буоллаҕа дии. Аха. Надежда Юрьевна, төһө хаскытый логопедтар? Биһиги логопедтар иккибит. Уһуйааҥҥа иккибит. Эппитим курдук биир бөлөх баар, биир логопункт баар. Онтон сыл устата оҕону барытын хабаатыыбыт. Олус үчүгэй опыту билсистибит. Дьэ ол курдук Сардана Петровна, дьэ бу доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго эмиэ ураты үөрэхтээһин эмиэ ыытаҕыт. Онтон сахалыы остуол оонньуулар. Биһи уһуйааммы бу доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору мин уруккаттан хас үлэлээбитим ыраатта 35 сыл буолла. Ону бу кэнники бириэмэҕэ бу доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор наһаа элбээтилэр. Онон били сирдэтэн мин буолана мин бу доруобуйанан хааччахтаах оҕолору индивидуально ыламмын били сахалыы остуол оонньууларын оонньотобун. Ону олох оҕолор наһаа интэриэһиргииллэр. Оттон аан бастаан туох хайыыллар. Оттон били көрөллөр, үөрэнэллэр. Аан бастаан өр-дөр адаптация бараллар. Дьэ ол кэнниттэн уже бэйэлэрэ ити тырыыҥканы даҕаны, тыксааны да тута хабан ити туох иэдьэгэй диэн оонньуу бар дии. Ол ону олус диэн сөбүлүүллэр. Хэптэ ити иэдьэгэйи били эргитэллэригэр кинилэр били сынньаналлар, уоскуйаллар. Хэптэ ол иһитэн били өр баҕайы чини эргитэ да эргитэ олоруохтарын сөп. Онон били ити биһиги өбүгэлэрбит олох наһаа маладьыастар диэхпин баҕарабын. Тоҕо дьэтэркин бу биһиги өбүгэлэрбит уруккаттан бу оҕо өйө-санаата, тарбахтарын хамсатыылара хамсатыыларын сайдалларыгар ити оонньуурдар оҥорбуттар олус үчүгэй диэн бары кэтээн көрбөт буоллаа дии. Биһиги даҕаны билигин бу биһи бэйэбит кэскиллэрбитигэр ону оонньотооччубут. Ол быһыынан дөссө ол доруобуйанан хааччахтаах оҕолорго оҕолорго биһиги күрэхтэһии курдук ыытабыт. Эп онно дьэ ол олох ынырыктык үөрэллэр. Дьэ ким кыайбыт, дьэ ол кыайтарбыттар иһин дьэ ытаан ылалбыт иһин дьэ ол бар, бар буолла оннук. Сардаана Петровна эмиэ көрдөрүөҕүн оонньуулары. Суол оонньууларын, сахалыы суол оонньууларын. Бу аха биһи өбүгэлэрбит бу уруккаттан бу сахалыы бу мас, мас, мастан оҥороннор бу аттары, сүөһүлэри, да оҕус, ынах, бу кулунчук, да бу манан буланы бу доруобуйанан хааччахтаах оҕолор наһаа үчүгэй оонньууллар тибээлэрэ дьэ били саҥарбат оҕолор дьэ кэлэн маҕыраан бараллар аха дьэ ат били тугун хайыла диэн били этэн бараллар онон бу логопед үлэтигэр эмиэ чэпчэтиилээх буолар хэптэ ол иһитин бу бу сахалыы бу маһынан оҥоһуллубут оонньуулар наһаа сөбүлүүбүн муркаттан оонньотобун бу бэйэм практикабар ынырытык туттабын. Онно былаана бу дьэ тыксаан бу иэдьэгэйбит бу бар. Дьэ бу иэдьэгэйбитигэр дьэ бу оҕолор бу маны бу ытыстара да хайдар, аха били эргитэннэр, ону били өр эргитэллэригэр дьэ оҕолор били эмоциялара. Хеп да оҕолор били дьэ ой аай дииллэрэ дьэ онно киирэр. Өр били эргитэллэригэр. Онно бу тырыын тырыынкабыт. Дьэ тырыынканы бары аха дьонноро бары билэргит буолуо. Уонна бу тыксаан. Тыксааммыт эмиэ эмиэ олус үчүгэй. Бу оҕолор тарбахтарын сайдалларыгар олус үчүгэй диэн били бэйэм опыттан билэбин. Онтон оҕолор маннык оруоллаах оонньуулары оонньуулларын сөбүлүүллэр. Оруоллаах оонньууларынан оонньуулар бу ынахтарын, сүөһүлэрин, аттарын барытын ааттыыллар. Хэптэ дьэ ол били нуучча оҕолоро былааны үксүн дьэ бэйэлэрин маамаларын аатын биэрэллэр. Иин дьэ ол онон наһаа үчүгэй били хаҥара боро саҥара баран буолаллар. Дэ махтанабын, олус интириэһинэй. Онтон дьэ бу былырыын бу Василек уһуйааҥҥа сахалыы дьэ бөлөх арыллыбыт. Бу сахалыы бөлөх дьонно Кланора Владиславовна манна эмиэ оҕолору дьарыктыыр. Аха, бу бутуһуна. Сибилдэ үтүө күннэн Евгения, үтүө күннэн күөх экраны көрөөччүлэр. Бу биһиги уһуйааммыт уопсайынан бу нууччалыы хайысхалаах уһуйаан буллаҕа дии. Онтон былырыын күһүҥҥүттэн саҕалаан, балаҕан ыйыттан саҕалаан биһиги уһуйааммытыгар сахалыы бөлөх арыллыбыта. Бөлөхпүт аата Сулусчаан диэн буолар. Манна буллаҕына үс-түөрт саастаах оҕолор иитиллэллэр. Оттон биллэн турар ол эбэтэр орто бөлөх диэн буолар буоллаа дии. Биһиги орто бөлөх оҕолорун иитэбит, үөрэтэбит, такайабыт. Бу уопсайынан бу сахалыы бөлөхпүт сыала-соруга диэн биһиэхэ бу оҕолорбутун сахалыы сөпкө саҥарыыга, төрүт култууратын билиигэ, оннуттан чөл туруктаах кэнчээри ыччаты таһаарыыга сүрүн сыалбыт-сорукпут буолар буоллаа дии. Онтон бөлөхпүтүгэр биһиэхэ араас хайысхалаах муннуктар бааллар. Ол курдук айылҕа да муннуга баар, чөл олох муннуга, патриотическай, онуттан биллэн турар саха култууратын муннуга эмиэ баар. Онуттан эмиэ аха оонньуурдарбытын оонньуурдарбытын эмиэ киирэр буоллахха, бу бары билэбит олоҥхо саха сүдү айымньыта буоларын быһыытынан ол курдук биһиги оҕолорбут төрөппүттэрин кытары наһаа үчүгэйдик олох бииргэ тэҥник үлэлээбит. Ол курдук оҕолор төрөппүттэрин кытта тэбистэн маннык араас дидактическай материаллары биһиэхэ тэҥник оҥорон аҕалаллар. Буоллаҕына олоҥхо дьоруойдара, олоҥхо дойдутун дьоруойдара. Онуттан араас хайысхалаах дидактическай материаллары биһиги туттабыт. Бу саха иччитэ диэн бу маннык бу олоҥхону диэн бу билигин эттим. Таһынан бу саха таҥаһа диэн бу маннык наһаа үчүгэй дидактическай материаллаахпыт. Уонна буллаҕын оттон Сахабыт сирэ киэҥ нэлэмэн буолан кыраһыабай сирдэрин бары бэккэ диэн билэбит. Эмиэ бэлиэ Саха сирин бэлиэ сирдэрэ диэн оймандык наһаа үчүгэй дидактическай материаллаахпыт. Оннуттан атын бу маннык авторскай оонньуулаахпыт биһиэхэ манна була биһиги биир үөлэннээхпит Нелли Николаевна диэн бэйэтэ айбыт авторскай оонньуута бар. Бу маны билигин салгыы үчүгэйдик сырдатыах мин биир үөлэннээҕим Мария Егоровна. Ээ, дьэ, махтанабын. Дьонтон Мария Егоровна эмиэ дьэ күн оҕолоро диэн бырайыак. Аха, олус интэриэһинэй бу дьэ бырайыак туһунан. Үтүө күнүнэн. Ото ити биһи бырайыагы арыйарга диэн санаммыппыт. То бу Сардана Петровна бэйэтин опытыттан Мария Егоровна манна кэлэбит. Бэйэтин опытыттан көрүнэн көрөн ити бырайыакка уопсайынан хайысхаларынан диэммит араарыммыт туохтаабыппыт оҥорбуппут онно буоллаҕына оонньуу үлэтин сайыннарар усулуобуйа диэн хайысхаҕа холобура ити сахалыы оонньууларбыт киирэллэр да уонна ити остуол оонньууларын холобура онтон туох эт-хаан сайыннарар өттүнэн диэн мин ону ордук ыһыктатым эт-хаан өттүнэн хайдыахтаах оҕо диэн санаалаахпын Онно холобура былырыын биһиэхэ улааны Ирина Николаевна Монастырева диэн үтүө үөрэхтээһин үлэһитэ кэлэн бэйэтин маастар-кылааһын көрдөрбүтэ. Онно кини наһаа интэриэһинэй маннык бэйэтэ подходтаах эбит дьарыктыыр оҕолору сүрдээҕин сымса оҕолор этэ. Эт-хаан өттүнэн сайдыбыттар. Ону көрөм дьэ наһаа үчүгэй методикалаах санаан ону көрөммүн ымсыырбытын хайаатаҕым диэбит да ону опытын ылам аһаа шефтаһан усанан ону үлэлииргэ санаммыппыт кинини кытары аны ити холборо эт-хаан хайдарыгар оҕо атах-ынньах хайыыллар дии үрэл хамсылла уопсайынан киһи тилэҕигэр киһи иккис сүрэҕэ диэби курдук баар дииллэр дии ол онно улаан бу туох баар органнарыгар туох баар били тылын да хайдыыртыгар уопсайынан бу мэйиитин өттүнэн мэйии үлэтигэр игин барытыгар көмөлөһөр диэммит ити уопсайынан ити атахынньах тугу конечно төрөппүттэр көҥүллэринэн буолар буоллаҕа дии. Оннук туох үлэлэтэбит. Уонна буоллаҕына ити психолого-педагогическай холобура эмиэ уонна логопедическай туох эмиэ хайысха баар. Онно буоллаҕына холобура кума ити психологтар кумах баар дии. Кумаҕынан оонньууллар. Биһи холобура дэриэбинэ оҕолоро урут кумаҕы буору буккуйан улааттахпыт да ас астыыстыыбыт дьараастаан буккуйан оннук маннык ону билигин куорат оҕолорго оннук суох диэбит да ону ол ити тугу киллэрэн эмиэ сайыннаран ол туохтар условиялара бааллар оннук санаалаахпыт уонна буоллаҕына оҕо айымньытын сайыннарар хайысхабыт буоллаҕына ити бөлөхтөрүнэн Холобура бу саха группатыгар уонна осынан сэнник творческий диэххэ сөптүүн нууччалыы били оҕолор уонна төрөппүттэр төрөппүттэри кытары тэҥинэн конкурстары игин ыытааччыбыт уонна выставочнай били уһуйааҥҥа хаалар маннык сахалыы туохтар игин конкурстары ыытаммыт хайааччыбыт уонна буоллаҕына туох ити барытын билиэхпин баҕарабын диэн эмиэ туох баар ити проект бу хайысхата буолар булла дии биир хайысхата аха онно бу Нелли Николаевна ити бэйэтэ бу эдэр специалистэргэ конкурс ыыппыппыт холобура бэйэлэрин туохтарын оонньууларын датын диэммит ол онно буллаҕына бу туох сахалыы саха сахалыы хаҥарарга, сахалыы оҕолорго, холобура бу маннык тугунан эмиэ оонньууллар, быраҕаллар. Онно бу тарынан геройдарынан арахсаллар буоллаҕа дии. Онно хаамыыта холобура барар. Маннык түбэһэн хаам иккини холобура барда да, биир икки, аха, онно буоллаҕына бу кыһыл бу кыһылга түбэстэҕинэ бу действие это маны кэпсиир хартыынаҕа туох көстөр саҥара үөрэнэр саҥара үөрэнэр уонна бэйэтэ уйуутунан туохтуур буоллаа дии кэпсиир буоллаа дии аха онтон буоллаҕына бу араҕаска түбэстэҕинэ холобура кини бу уже эт хаан хайыннарыыта буолар кини биэстэ били. чохчомнон упражнение оҥорор. Эрчиллиитин оҥорор диye. Упражнение чай араас. Олус интэриэһинэй. Аха. Оннук физически эт-хаан хайыннарыыта эмиэ баар буоллаҕа дии. Онтон от күөххэ түбэстэҕинэ, бу от күөххэ түбэстэҕинэ, бу маннык уже бэйэтэ туспа вопростардаах. Холобура ааҕан иһэр. Киһи доруобуйатыгар туһалаах астара ааттаталаа диэн оҕо бэйэтин эмиэ токуйдуур буоллаа дии. Уонна ханыыр, тугу хана дьиэтин, ийэтин тугун ханаан оннук тугун туохтарын хайыыр холобура итинник арааһынай туохтарынан Олус интириэһинэй оонньуу дии. Бу маннык мында хахалыы били баран иһэр буоллаҕа дии. Оҕолор хайыылар. Авторскай үлэ буоллаҕа дии. Оҕолор дьэ төһө сэргииллэрий? Сэргээн буолла, сэргээннэр уонна холобура доруобуйаларын хааччахтаах оҕолорго эмиэ хайыахха сөп. Ону тэҥинэн биһи били инклюзивный үөрэхтээһин аха үөрэхтээһин баар сөп. Оннук эмиэ биир группаны арыйбыппыт былырыын инклюзивный звездочка. Онно инклюзивный туох группа болор комбинированный комбинированный курдук сөп. Онно буоллаҕына бу эмиэ логопедпыт эдэр туох Вероника Сергеевна хайаабыт токуйдаан оҥорбут аныгы тугунан технологияны туттан диэбит курдук. Уонна били геолого-разведочный биһиги туохпут дии, онтон ханааммыт була бу бүһэбит персонажтары токуйдаабыт. Бу буоллаҕына ким эмиэ заказтаан оҥотторбуппут Василек Василек сүрүн геройбут уһуйааҥҥа таатына кини буоллаҕына аха исследовательскай чинчийэр чинчийэн көрөр билэр билим барытын көрүөхпүн билиэхпин баҕарабын диэбит болор буллаа дии ол онно кини көмөлөһөөччүлэр буоллаҕына бу ким Сардаана баар Сардаана хэбэкки биһиги эмиэ сүрүн туохпут буллаа дии геройбут геройбут боллар буллаа дии онно буолла бу Лена өрүспүт Лена диэн ааттаах эмиэ туохтаах аха персонажтарынан эмиэ инник оонньуур маннык быраҕан оонньуур уонна дьэ бу туохтарын толороллор хаамыыта хайдаҕый аха бу маннык түбэстэҕинэ бу холобура бииһи хааман барар да бу геройдар геройдарынан талаллар үс оҕо уонна дьэ хааман аха хааман хаҕалыыллар да уонна бу маннык кэллэҕинэ холобура туох бу бөрөҕө кэлэр дии. Онно кэллэҕинэ холобур бөрө хаҥатын тухтаа диэн үтүктүөн таһаарыахтаах да бу бааллар туохтара көрдөрүөххэйин эрэ холобура туох диэний посчитай от одного до пяти один ноль бу ыйытыыларына чоҕуна эппиэттиирэ буолуо дии оҕо Ону именно маннык кини бэйэтэ үчүгэй оонньотор Туохтарын оҕолорун бу действиеларынан оҥорор эмиэ. Онтон дьэ бу хадаанньаны барытын толороннор кинилэр тиийэн кэлэллэр бу туохха энциклопедиябытыгар дьэ тиийэн кэлэллэр. Онно буоллаа маннык дьэ араастаан бу кыыллары животный холобура приключения в мир диких животных диэн буолар буллаа дии. Ону онно кэлэннэр дьэ бу маннык тугунан иһин көрдөрөннөр улаатыннаран инник сырдатан Сөп. интириэһинэй баҕайы Олус интириэһинэй. Аха. Аха, махтанабын олоруоҕун. Олус интириэһинэй дьэ иитээччилэр бэйэлэрин бу айар дьоҕурдарын, ааптарскай оонньууларын дьэ бу оҕо иитиитигэр оҥороргутун дьэ көрөн көрөөччүлэрбит даҕаны мин бэйэм биир бэйэм биэн аһаа көрдүм, сөхтүм. Уонна олох ис сүрэххититтэн маннык били оҕо хайдарыгар үлэлэһэ дьаргы тутатына көстөр буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу өссө инникитин туох былааннар баалларый? Туох инники үлэлээһиҥҥэ? Бу коллегаларым кэпсээбиттэрин курдук элбэх баай проектаахпыт саҥа да саҥа урукку проегы халҕыыбыт уонна быйыл олохтоох бэйэ көҕүлээһининэн күрэххэ биһи кыттабыт. Бырайыактаахпыт уһуйааммытыгар тустаах хос тэрийиэхпитин баҕарабыт. Ону хайаапкалары бу ый 14 чыһылатыгар диэри хомуйаллар. Ону тустаах хос туус уопсайынан киһиэхэ туһалаах дииллэр. Быраастар этэлэринэн, оҕоҕо даҕаны, улахан да киһиэхэ билигин элбэх паай киһи ыалдьар. Биһи тымныы иһиргэ олоробут, ол иһин баҕардын да муораҕа барбаккын. Ол иһин биһи уһуйааммытыгар тустаах хос баарыта буола. ынырык туһалаах буолуо этэ. Биһиэхэ бу этэргэ диэри доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго туһалаах кинилэр уонна кыра оҕолорго бөлөх баар балтараалартан хаста дии. Олорго эмиэ туһалаах буолуо этэ. Иммунитеттара кинилэр кинилэр мөлтөх оҕус буолар иһин биир хаҥа кэлбит оҕолорго туһалаах буолуо этэ уонна биһиги түөлбэбитигэр олорор детсадтара суох оҕолор уочараттара кэлэ илик оҕолор эмиэ кэлиэхтэрин сөп. Бу Надежда Юрьевна кэпсээбитин курдук кымытсы былаанна. Онон бу итааччыларбыт хайдах суруттарыахха сөбүй диэбиттэр тугу сүбэлиир констатациялыыр киэн ииппиттэр. Куһаар код көстүөҕэ, онон хуруйан кэлиэххэ сөп, онон хуруйан кэллэххитинэ биһигини ыҥырыахпыт. Дьонун олус айымньылаахтык, үлэлии-хамсыы сылдьаҕыт. Бу Василек уһуйаана бүгүн де үлэҕитин хамнаскытын билиһиннэрдигит. Онтон көрөөччүлэр оҕолор доох, кырачаан оҕолордоохтор иитиэхтэрин баҕараллара буолуо. Холобура, бу оҕо болҕомтото хас мүнүүтэҕэ эрэ маннык тутабытый? Холобура, ити оонньууга игин. Олох кылгастык. Мин били сахалыы остуол оонньууларыгар былана чэ саамай кырата үс түөрт мүнүүтэ эптэ ол онтон уһаабаппыт тоҕо дьэтэргин былаана били хим бири хайыллар били өр баай били тырыҥканы иин били хайылларыгар өр баай хайыллар эптэ ол иһиттэн наһаа өр туппаппыт Дьэ, бүгүн эйгэ биэриигэ быһа бииргэ кэлэҥҥит, бэйэҕит уопуккутун, ньымаҕытын, бу Көрөөччүлэрбитигэр, билиһиннэрбикитигэр махтанабыт. Атын уһуйаан иитээччилэрэ эмиэ бу уопуккутун туһаныахтара, оҕо сайдарыгар диэммит ото эрэнэбит. Онон бу айар дьоҕургут буоллаҕа дии, эмиэ айар дьон буоллаххыт дии. Онон бу оҕолор сайдыыларыгар улахан сүҥкэн үлэни оҥоро сылдьаргытыттан олох көрөн сөхтүбүт, махтайдыбыт. Эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Киэһэ биэриибит 11 чааска хатыланыаҕа уонна социальнай ситимҥэ тахсыаҕа. Бүгүн биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. Ныска эфиргэ көрсүөххэ диэри.